Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawi Camera zakwakulo pali executive order apite Mutharika apereka chilamulo anena ndipo chilamulo chokwa iwo chonena kuti palibe akuti okay iwo akona kuti akhudzika kwambiri ndi information imene yakhale kuapeza ikuzana ndi kuchipatala maso zinzokuzana za kuchipatala chonchi medical facilities kuma clinic. Okay, akuti anthu ogwira ntchito nzipatala za boma akumauza anthu kuti ma patients kuti ngati mufuna kuti muthandizike bwino ndiye kuti inuyo pafunika kuti mulipire. Yes, mulipire ndiye tikupasani zabwino zicha nde kapena apo yayi akuti akumauza so anthu aja kuti pakufunika apa chimene tingapanga apa nchonena kuti inuyo akulu mupite kuchipatala cha private kapena ku pharmacy yakuti kumano za private. Okay, meaning kwena kuti anthu ambiri ogwira ntchito mzipatala za boma akumakhalanso ndi ma clinic, akumakhalanso ndi ma pharmacy olipitsa kunja kumeneko. So anthu akabwera mena kujako akumauza kuti mupite kuchipatala chakuti. So zikhedo zimene zizi, and this is not the first time izi zinazikambako kuti mankhwala mzipatala akuvuta ndithu akumasowa ndithu, koma sikuti mankhwala akumakhala kuti kulibe. Nthawi zambiri mankhwala chamakhala alipo, koma anthu ambiri amene akugwira ntchito kuzipatala kuja akuti iwo amakhalanso kuti aliso ndi mafamasi, zipatalaso zina za private. Ndeno mankhwala chakabwera kuchipatala cha boma chicha akumaba amene majapo kumakasiya machani ma private clinics awo kapena kumakasiya ma pharmacies awo. Zimene zizi zikuononga kwambiri. Amalawi akuvutika, Amalawi atopa ndi ntchito imene kupita chipatala cha boma. Chipatala cha boma makuza kuti olo bandage eneni makuza kulibe, panado eneni kuchiro kulembera kuti kagule ku pharmacy. Munthu wakumudzi mankhwala akagula ku pharmacy bwanji, right? Transport imene wabwerera njinga ya moto kapena transport imene wabwerera njinga yakapalasa yakabaza dampa kuti akabwere ku chipatala lako anagwisa ntchito yani, anagwisa ntchito ndalama yoti atha kugula panadoyo. So inu mumudzi hapita kagule ku pharmacy panado. Izizi zimene zakhazi kuchitika tayitali, and there is a special video imene oloiniyeso personal ndinapanga ndana kuti akuluakulu anthu ogwira ntchito zipatala za boma akumakhalanso ndi ma private clinics, akumakhalanso ndi ma pharmacies. Zimene zozo nda akumaba mankhwala mchipatala amakasiya kutiko kumenekoko. So Professor Arthur Peter Mutharika, President of Republic of Malawi, wanakuna kuti wina yese pasapezeke dokutala kamana ogwira ntchito kuchipatala za boma akuauza anthu kuti mkapena ma patient kuti undipatse ndalama kuti ndikuthandize bwino. No, pasapezeka amene ndipo kungopezeka lamoligwira ntchito. Number 2, very important, aliyese ogwira ntchito kuchipatala cha boma asapezeke kuti iyeyo akupanga own kamana akhale ndi pharmacy, akhale ndi chipatala cha private, kapena akhale kuti ali ndi mashare mu zipatala za private, azipangaso business mwina mageso. Chifukwa chani? Zimene zizi chifukwa kuti akumaba kuboma ako kumakasiya kuti kumeneko. So iye wapereka 30 days akuti ngati mwini ndi zipatala ma pharmacy zigulitsani, zimene zigulitsani pamene pachematu kwachema. Professor Arthur Peter Mutharika is fixing the country. Guys, this is exciting news. Yeo is fixing the country. Pasapezeke muntu ogwira ntchito unless siyanzo chipatalazi muzika panga za private zanuzo. Hey, what you doing here? Na kubomo kwa jani. Iwe ngati chipatala kubomo panga jani. Pira chipatala kwanu muzika panga zanuzo zipita zanuzo.
anthu akuba ndalama. Okay, anthu akuba mankhwala kuzipatala zaboma ngoma kasiya mafamasi mwawo. Anthu akuba zofunikilira ngoma kasiya muzipatala zawo tuma private clinics. Zimene zozo amalawi akhala kuziona. So finally Professor Arthur Peter Mutharika, even also ojitoso panga even order also ojito kibanga post pa page pake iyeyo. Peter Mutharika yeka pa page pake. I think he in the street, in the executive order. So zilalo nditu hiya Alexus Kamangira amene mnyamara amene amadziwika ndi kulimbana ndi Katangale anapanga post na Yesu kuti akulu zikuoneka zoti Peter Mutharika knows what is doing. Kangara akudziwa chimene akuchita. Komanso anazale mbaso mwaena kuti ino nyamara MCP executive order mwayiona osati za ujeni zijaya za chakwera zijaya kuseka lo. Meaning kuti this is the, I mean, in the order, I mean, imene imafunikira kwambiri, imene ambiri timafuna kwambiri, and this is nice. And pakufunika amene akusireni ntchito yogwira yoonetsetsa kuti yofufuza kuti awasakeni chipatalaku, awasakeni mufama kugwira bwino ntchito imene. Pasapezeka anthu amene atenge pharmacies ma clinics aja amene private aja nkwayika mwina anawo kapena ndani awo koma tikuzozoti iwo ndi amene ati anwaka chinthucho. Anthu mwasokoneza kwambiri. Zitheka bwanji kuma pharmacies, zitheka bwanji kuma private clinics anu kukuzipezeka mtundu wonse uli woswa mankhwala. Koma kuchipatala kulibe, zipatala zaboma. Pamene kuzipatala zabomazo mankhwala usutsa akumabwerako. Mankhwala akumafika ndithu. Koma ino kumasowa even bandage neni, kumasowa bandage. So guys, ntchito imene ndiyofunika ndithu tose tigwirane manja. As Malawians, stones tigwirane manja. Chifukwa izizi kutsogolo kuno, I don't know if you don't care komano mulindaji bale amene they use ma public facilities ngati amene clinic tentan amagwisa ntchito zipatala zaboma. Inu ngati mumapita za private it's fine, komano alipo amphawi ambiri amene zipatala za private sangakwanitse kupitako amapita zaboma zomwezo, right? Ndenda amene sakumagambula chaso amene chaso azibale anu anthu chithandizo kuchupatalacho. Like guys, it's so sad and shameful. So tinene kuti Professor Arthur Peter Mutharika, well done on this one. Well done from the bottom of my heart, hand to hand.